Уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэм. Нобэ Хьэбэз къуажэм дыщыхьэщӏэщ. Дагъыстаным щыӏа гуп. Гуп жысӏэкӏи, абы ящыщу зы мащӏэ дыдэщ нобэ дызыхуэзэну лъэкӏыныгъэ дгъуэтар. Жумайхэ Алий, Дэбагъуэ Фатимэ, Хьэмыкъуэ Хьисэ сымэ. Фыщӏэкӏуам и щхьэусыгъуэр тщӏэ пэтми, ди цӏыхухэр щыгъуазэ пэтми, иджыри зэ абы фыкъытхутепсэлъыхьыжыну дыхуейт. Дауэ фрагъэблэгъа хъуа мы Хьэбэз районым щыщ цӏыху гупыр Дагъыстаным сыт фыкъыхутэн хуей щӏэхъуар? Алий, уэ къыщӏэдзэ. Мис мы Дагъыстаным кӏуа сэ сызыхэта гупыр щэ? ӏэдэбыр ахэлъу, нэмысыр ахэлъу, лъхукъуэщауэ къалъхуа нэрыбгэ зырызу ахуэдэу абыхэм саригъуса. Дэнэ къуажэ дымыкӏуами, дэнэ къалэ дымыкӏуами, мыр нэхъыжь жари пщӏэ къысхуащӏу, щхьэ къысхуащӏу, адыгэ хабзэр зэрахьу, ахуэдэу щыту гъуэгу тетащи, тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуей мис мы гуп сызыхэтам. Тхьэр арэзы къыфхухъу, фэ фхуэдэ цӏыхухъу, цӏыхубз саригъусэу иджыри куэдрэ сежьэфыну ахуэдэу сыкъэкӏуэжа. Акӏэ Дагъыстаным щӏэкӏуа хъуар илъэс бжыгъэ хъуауэ Хьэбэз къуеймрэ абы Дагъыстаным щыщ Кызыл-Юрт къуеймрэ ныбжьэгъуагъэ захуиӏэу, зэкӏэлъыкӏуэу, зэрылъагъуу ахуэдэу щытти, мы гъэм илъэс тӏощӏиплӏ мэхъу жари, абы драгъэблэгъа. Абы къинэмыщӏауэ, нэхъ телъыджэу, илъэс тхущӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Щӏыгур хъейщ аби, сабийхэр здэджэ еджапӏэ школыр зэхэщэщауэ щыта. Дэ мис мы Хьэбэз къуажэм, Хьэбэз районым икӏри абы кӏуэщ аби школ хьэлэмэт ящӏыжа, школышхуэ, школышхуэ. И тетщ абдежым дей Детям Дагестана от Карачаево-Черкесской Республики жоуэ. Абыхэм щылэжьахэм щыщ псэуж щыӏэкъым, ауэ абыхэм я бынхэр ахэри ди гъусэу нэкӏуа гупышхуэ апхуэдэу дыхъуу, хабзэр тӏыгъыу, адыгэ хабзэр тӏыгъыу, нэмысыр тхэлъу, ди щхьэр ину ӏэтауэ апхуэдэу а хьэгъуэлӏыгъуэ екӏуэкӏым дахэта. Ди адыгэ щӏыхьыр тхъумэу пщӏэшхуэ къытхуащӏа, хуабжьу пщӏэшхуэ къытхуащӏа икӏи пхуэжыӏэнукъым, икӏи пхуэӏуэтэнукъым Карачаево-Черкесскэ Республикэм къикӏа ди хьэщӏэхэр, жари ахуэдэу я ӏэгум дис дыкърахьэкӏакъым, нэхъ къызэрытпымылъа щыӏэкъым. Тхьэ игъэпсэухэ, цӏыхугъэ яхэлъщ, нэмыс яхэлъщ, ар куэд и уасэ. Сэ сызэрыгупсысымкӏэ, ди пэ псэуахэм я зэрыпсэуа я хабзэ, я зэхэтыкӏэр зэхаха я цӏыхуу къыщӏэкӏынти, абыхэм я фэ къыдаплъу ахуэдэу дахэта, ахуэдэу дахэта. Ди гупым сэ сынэхъыжьт ныбжькӏи къызэрысхуэщытыр хуабжьу ягъэщӏагъуэт, Бэлэ. Хуабжьу ягъэщӏагъуэт фи нэхъыжьым фэ пщӏэуэ хуэфщӏыр, фэ ӏэнэм фызэрыкӏэрысыр, хулъхугъэр здэщысын хуейр, бзылъхугъэр здэщысын хуейр, щхьэж жиӏэнур нэгъэсауэ жиӏэу ахуэдэу фи зэхэтыкӏэр, фи хабзэхэр сыту дахэ, сыту хабзэ дахэхэр фиӏэ жоуэ хуабжьу ягъэщӏагъуэу ахуэдэу дахэта. Фатимэ, Гупым хэтахэр хэт сымэ, нэрыбгэ дапщэ фыхъуу фекӏуэлӏа фыздрагъэблэгъа еджапӏэ иджы цӏэрыӏуэ хъуам? Райсоветым и нэхъыщхьэ Тэмазэ Рэмэзан, къуажэм и нэхъыщхьэ Туршы Беслъэн, щэнхабзэм и унафэщӏ Аннэ Артуровнэ Кӏэдэкӏуейр. Люсанэ, псоми яцӏыху Шэрджэс хэкур, Шэрджэс хэкум и унафэщӏыр, Инджыджышхуэ къуажэм и бзылъхугъэ щӏалабзэу ӏэнатӏэ хуабжьу ӏэнатӏэ серьезнэм пэщӏэува Хьэкъунхэ я нысэ цӏыкӏу Эльмирэ. Псом нэхъи нэхъ зи цӏэ къыхэбгъэщыну ди гъусар ди нэхъыжьыфӏхэ райсоветыр илъэс бжыгъэкӏэ и унафэщӏу, къуажэм и набдзэу жыхуиӏэу дэткӏэ гуп хыхьэми ди пщӏэр ину ягъэлъапӏэу, мис Хьэмыкъуэ Хьисэ Петрович, культурэм ди набдзэ. Нэхъ зи цӏэ жыпӏэну, нэхъ дыщӏежьам я цӏэ нэхъ къыхэбгъэщыну ди гъусар щӏалитӏра, зи адэ а школыр зыщӏыну зыщӏахэм яхэта. Ар Джатэкъэхъун и къуэ Аслъэмбэч, Езауэ Адэм и къуэ Адемыркъан. Мис апхуэдэу гуп дахэу дызэдежьа. Абы школым щрагъэблэгъам щыгъуэ умыгъэщӏэгъуэнкӏэ хъунутэкъым. Япэу узэрыӏухьэу уи нэм занщӏэу чырбыш плъыжькӏэ тету «Детям Дагестана от Карачаево-Черкесии» жыхуиӏэр ар тетщи, сэ абы сызэрегупсысар ара, сабийхэр дыхьэхукӏэ, Абы блокӏри йоплъ, уемыплъын пхузэфӏэкӏынукъым. А школыр зэращӏрэ Карачаево-Черкесиер я нэгум щӏэту йоджэ ахэр. Ар икӏи си гуапэ хъуа. Ар тхакъым, чырбышкӏэ хэщӏыкӏауэ блыным хэтщ. Кӏэрымыкӏыжыну. Зэи кӏэрыкӏынукъым. Школыр къутэн хуей ар кӏэрыкӏын папщӏэ. Школыр щыуэ зэтетщ, школышхуэ нэрыбгэ щих рассчитану щытщ, ауэ гуэрхэр къыӏуащӏыхьыжауэ езыхэм нэхъыбэ йоджэ. Музей щӏэтщ а школым, музей зыбжанэ школ закъуэм, ари гъэщӏэгъуэн. Музеищ-плӏы щӏэтщ. Ахэм дыкърашэкӏыурэ дагъэлъэгъуа. Езым я псэукӏэ, езым я къекӏуэкӏыкӏа, школым и къекӏуэкӏыкӏэ, ахэр псори къигъэлъагъуэу. И зы мысти иӏэ, мис а Хьэбэз икӏа строительхэм теухуауэ я сурэтхэр, картхэр техауэ стройкэр щекӏуэкӏым щыгъуэ траха уголоки ящӏауэ яӏэ. Абы пэмыщӏу а школым дыщеблагъэм щыгъуэ а ученик къагъэувахэр зэрырагъэблэгъар, дахэу зэращӏар. Фыкъеблагъэ, салам, здравствуйте, мис апхуэдэу жаӏэу сабийр. Школым и кӏыхьагъкӏи, и натӏэкӏи псомкӏи дыкърекӏуэкӏати, дэнкӏи сабийхэр щыту драгъэблэгъа. Ну, хьэщӏэ зэрагъэхьэщӏэн хуейм хуэдэу, Ди щхьэр ину тлъагъужу Хьэбэз районым абыкӏэ зэрацӏыхум щхьэкӏэ, Хьэбэз районым пщӏэ зэрыхуащӏыр дагъэлъэгъуа. Щӏыналъэ щыӏэ, псалъэм папщӏэ, зэ укӏуэмэ, мыбы сэ мы щӏыналъэм зэи сыкъихьэжынкъым жыпӏэу. А дэ дыздэкӏуар апхуэдэкъым. Абы мыбы иджыри уэрей зэ къэкӏуэн хуейщ жытӏэу дыкъэкӏуэжа зэкъым, тӏэукъым. Дахэщ, цӏыхухэр цӏыхуфӏхэщ. Ягу къихауэ дахэу драгъэблэгъа, дагъэхьэщӏа, дэнэмэ къызэрымыкӏуэу. Сфӏэгъэщӏэгъуэныр ара зэпсалъэу школым хуэдэу ящӏам хуэдэ гъэм абы лъандэрэ куэд къыщӏэкӏа зы щӏалэ глава администрации сельского поселения апхуэдэу щыту сэри сыщеджащ абдежым дей. Сыщеджащи, Тхьэшхуэм, Тхьэшхуэм жимыӏэкӏэ зыгуэрэ къэхъумэ, фи дежкӏэ бел сӏыгъыу сынэкӏуэнущ, жиӏа. А фэ къытхуэфщӏар, сэ сыщеджа, си быныр йоджэ, жиӏа иджыпсту. Си быныр йоджэ, си быным и быныжыр еджэну апхуэдэу быдэу фщӏащи, фызимыуасэ щыӏэкъым, жиӏа. Зэрыкъэралу къыддэӏэпыкъуа, жиӏа, зэрыкъэралу къыддэӏэпыкъуа. Сэ мор нэхъыфӏ, мыр нэхъ ӏей жыӏэу жысӏэну сыхуейкъым. Ауэ фигури фи псэри етауэ апхуэдэу Лъэужь дахэ къэфӏэнащи, Тхьэр арэзы къыфхухъу, жари, хуабжьу, хуабжьу я гуапэу апхуэдэу егъэджакӏуэхэми, сабийхэри ахэр къытщыгуфӏыкӏ. Ар плъагъун хуей зыр, я нэгукӏи, я теплъэкӏи гуфӏэгъуэ щӏэлъу щыӏар къэкӏуахэр къыздикӏар зыхуэдэр, цӏыху къэкӏуахэр зыхуэдэр. Езыхэр хэмылэжьыхьами, я адэхэр мыбы зэрыхэлэжьыхьар доцӏыху жоуэ щыӏа хуэдэу хуабжьу, хуабжьу къытщыгуфӏыкӏахэ. Тхьэ игъэпсэухэ. Сыт и тхыдэ? А щӏы щыхъея лъэхъэнэм. Абы хъуар ара, мис ахуэдэу а телъыджэр къэхъури, щӏыгур хъея, а зы махуэ дыдэм 100 тӏу цӏыху хэкӏуэда. Арати, зэрыкъэралу зыкъаӏэтри, хэт сыт хузэфӏэкӏкӏэ зэдэӏэпыкъужу, апхуэдэу зэщӏэгъэкъуэнышхуэ яхуэхъуа. Мыр мы къуажэм къаруушхуэ дэлът, дэ ди хэгъуэгум икӏахэм ящӏауи, ар зэрыхамыгъэкӏуэдэжыным, абы и пщӏэ зэрагъэлъэгъуэным, ара мыр дэ ди дежкӏэ зыкъагъазэу, нтӏэ ахуэдэ школ, а дэ тлъэгъуа школышхуэр пщӏыну ар зы махуэ махуитӏкӏэ пхуэщӏынукъым. Ар къаруушхуэ хэлът абы. Икӏи дахэу щӏа, икӏи иджыри куэдрэ щытыфыну а школыр. Дыщыдыхьа къудейм абдей ди нэӏуасэ къытхуэзахэм жаӏэт, хуабжьу школ бэлыхь ищӏа, ящӏа. Дэ дыцӏыхуакъым ар фэ фи хэгъуэгум щыщхэм ящӏауэ, ауэ школ бэлыхьщ ар. Сэ си анэ еджа, сэ си адэшхуэр еджа жаӏэурэ тепсэлъыхьхэт. Ахуэдэу зэрыкъэралу зызэщӏагъакъуэри дэӏэпыкъуа. Мы Хьэбэз районым икӏахэр нэрыбгэ дапщэ хъууэ пӏэрэт? Дэ тцӏыхужыр ара Гъуэзджэш Хьэтызэ я главный инженеру щыта, Джатэ Къэхъун я прорабу щыта. А мыдрей щӏалэхэр зи къару илъ щӏалэгъу щӏалэ зэхуашэсхэри ямыщӏыф ӏуэху щымыӏэу, псом епхауэ и лъащӏэм къыщыщӏэдзауэ и щхьэм нэгъунэ школыр зэфӏагъэувэри, фыщӏыхьи феджэ жоуэ мис апхуэдэу къыдэкӏыжахэ. Нтӏэ, ди щӏалэхэр зэрыӏэпщӏэлъапщӏэр, зэрыухуакӏуэ лъэщхэр, еш зэрамыщӏэр, зэрымыщхьэхынэр зэуэ ягъэлъэгъуа, ауэ абы къащӏэхъуа быным нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи лъэкӏыныгъэ яӏэу къигъэлъэгъуа. Сымыгъуащэмэ, Джатэ Аслъэнбэч зэрыуэрэджыӏэ цӏэрыӏуэр ди хэгъуэгум и дей абдежми зыщигъэлъэгъуа, утыкуми кърихьа и зэфӏэкӏхэр. Дауэ къащыхъуа ар, Фатимэ? Хуабжьу щыгуфӏыкӏахэ, гушыӏэхуу Аслъэнбэч къытхуэвгъанэ жаӏэт. Мыр дигу ирихьа и адэрамэ ди дей щылэжьа иджы и къуэр жиӏа къытхуэвгъанэ жаӏэу апхуэдэу игъэджэгуа адыгэ уэрэд, ну, игъэгушыӏахэ, игъэгуфӏахэ, уэрэд дахэ игъэзэщӏа. Аргуэру уэрэд дахэ тригъэувэр аби, ди нэхъыжьымрэ я директор школымрэ утыкум къихьэхэр аби, къафэ дахэ дыдэ ящӏахэ. Сытми хуабжьу Аслъэнбэчи и адэр, и адэри арат зэрыщытэр, и адэм Къэхъун тхьэмыщкӏэ гушыӏэу, мо гупыр игъэдахэу, зыхыхьэ дахэу яхэтыфу, апхуэдэу щытати, и къуэри апхуэдэу зыкъригъэлъэгъуа. Мыдрей щӏалэ етӏуанэу ди гъуса Адемыркъан ари къацӏыхужа абдей, сыту жыпӏэмэ, махуэ зытӏущкӏэ ипэ иту къэсыжа къудейт Хасавюрт дей махуэ 90кӏэ сабийхэр ишауэ, игъэбэнауэ, абы къэкӏуэжа къудейуэ, апхуэдэу сытми ехъулӏэныгъэхэр иӏэу апхуэдэ щӏалэти, ари къацӏыхужауэ, абыи къыщыгуфӏыкӏахэ хуабжьу. Сытми ӏэфӏыныгъэ ди зэхуаку дэлъу апхуэдэу зэхэта. Кизилюрт районыр илъэс 90 ирокъу а махуэр щагъэлъапӏэ махуэм, школым дымыкӏуэжу ипэ махуэм драгъэблэгъа я кинотеатрым дей актовый залышхуэ иӏэу торжественное заседание, собрание екӏуэкӏыу, я районым и лӏыкӏуэхэр щӏэсхэу, дэри зы ряд къытхуагъанэ дагъэтӏысри, хуабжьу гъэщӏэгъуэну ирагъэкӏуэкӏа кино районым щхьэкӏэ техахэр къагъэлъагъуэрэ, зауэм хэкӏуэдахэм тепсэлъыхьа, иджы екӏуэкӏ СВО-м щыӏэхэм тепсэлъыхьахэр. Куэд, ну, районыр зэрылажьэ, зэрыпсэу, ищӏэнухэр, ищӏахэр, и ехъулӏэныгъэхэр, ахэм тепсэлъыхьурэ и кӏэм делегацэ дэ мыбыкӏэ дикӏауэ псори дыкъыдашри, сценэм дыкъыдашри, сценэм дей карт траха, ди руководитель делегацэр Тамазовыр къэпсэлъа Рамазан, абы я глава администрация, абырэ Тамазэ Рамазанрэ тӏысхэр абы договор ӏэпэ щӏадза культурэкӏэ, экономикэкӏэ. Ну, сыт и лъэныкъуэкӏи районитӏым зэхущытыкӏэ яӏэнум тепсэлъыхьу пунктхэр иту ӏэпэ щӏадза тӏуми я папкэхэр зэрахъуэжа, ӏэпэхэр щӏэлъу Рэмэзан къыздихьа дэ ди дежкӏэ. Иджы зэкӏэлъыкӏуэнухэ. Сабийхэр яшэну, къашэну, ирагъэлъагъунухэ я зэхэтыкӏэхэр, культурэ ӏуэхур нэхъыбэу зэпыщӏауэ щытыну. Ну, экономикэкӏэ абы зэпыщӏэныгъэшхуэ щыӏэну къыщӏэкӏынкъым, ауэ мис а щӏалэгъуалэ, культурэ, мис ахэр нэхъ зэрагъэлъагъуэу а мероприятиехэр лъэныкъуитӏымкӏи зэгъусэурэ ирагъэкӏуэкӏыну зэмдей за лъэныкъуэм. Лъэпкъхэр зэрыцӏыхун хуей, зэрылъагъун хуей. Уэ умыкӏуэм, езыхэр къэмыкӏуэмэ, зихуэдэри пцӏыхунукъым. Я дуней тетыкӏэри, я щэнхэри, я хабзэри тэрэзу пцӏыхунукъым. Ауэ мис апхуэдэу зэхыхьэмэ, зэрыцӏыхунухэр, щӏалэгъуалэхэр зэкӏэлъыкӏуэу щӏадзэмэ, быдэ хъуну я ныбжьэгъугъэри сытрикӏ. Сыт и лъэныкъуэкӏи нэхъыфӏ хъуну? Уеблэмэ, Гамзатов Расул щхьэкӏэ Илъэс псом едгъэкӏуэкӏыурэ апхуэдэу кӏуа, Фазу Алиевэ щхьэкӏэ едгъэкӏуэкӏыурэ апхуэдэу мероприятиер кӏуа. Ар клубри, библиотекэри, отдел образованиери хэту, зэхэту апхуэдэу дгъэхьэзыра. Абы Дагъыстаным я лӏыкӏуэ мы ди республикэм, Карачаево-Черкесием, Магомедов Магомед жоуэ щыӏэщи, ари сыт щыгъуи къокӏуэри елъагъу. Кавказым исыр псори бгырысщ. Ар зэхуэдэ, ауэ зэгъунэгъуитӏ, зэнысэгъуитӏ я жэм къэшыкӏэ зэхуэдэкъым жыхуиӏэм нэхъей щхьэщокӏ, щхьэщокӏ, ауэ сэ си гум къинар ара, я щӏыналъэм, я хабзэм, я лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏэм хуабжьу я анэм, я адэм зэрыпылъым хуэдэу апхуэдэу пылъщ, зыщагъэгъупщэкъым. Мис мы районыр щаухуам щыгъуэ псалъэм и жагъуэкӏэ главауэ мис мыпхуэдэу первый секретарь райком партым мыра тета жоуэ апхуэдэу щытщ. Зауэр щекӏуэкӏам щыгъуэ, Хэку зауэшхуэр щекӏуэкӏам щыгъуэ мис мыхэр хэта жоуэ апхуэдэуи ахэр ягъэкӏуэдкъым. Я къафэкӏи, я уэрэдкӏи, А уэрэдыжьхэри, я къафэжьхэри ахэр ягъэкӏуэдкъым, хуабжьу пылъщ. Абдежым дэ яжеза фи сабий Дэдей Хьэбэз дыдэ щоджэ, мис хуэдэу мероприятие дгъэкӏуэкӏыу, культурэри образованиери зэхэту Дагъыстаным къикӏа жаӏэщ аби. Фи я бзэкӏэ усэ къеджахэ, уэрэд жаӏахэ. Сэри сыхуей ди бзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ фыдей макъ къыщӏэӏукӏыну жысӏэри, сэри усэ яжесӏа, уэрэд яжесӏа. Ар щӏэжысӏэр зэщхьэщокӏ, пэжщ ар, ауэ къэпщтэжмэ, къэпщтэжмэ, дэ дызыщ, Кавказым исхэр дызыщ, дызылъэпкъ жоуэ жыпӏэ хъунущи, икӏи зэрыӏыгъын хуей, икӏи зэрылъагъун хуей, икӏи зэкӏэлъыкӏуэн хуей. Фатимэ, сыт хуэдэ гупсысэхэр уиӏэу къэбгъэзэжа, сыт къыпхуигъэушар ахуэдэ зекӏуэм? Нтӏэ, хуабжьу дахэу, хуабжьу пщӏэшхуэ къытхуащӏу драгъэблэгъа гуфӏэгъуэ ӏуэхут дыщӏрагъэблэгъар, ауэ Уи гур икъутэу ахуэдэ гуэрэхэри ди зэӏущӏэныгъэм къыхыхьэт. Мис а Кызыл-Юрт районым де торжественнэ-тӏэ собраниешхуэ щекӏуэкӏам щыгъуэ я хэкум хэкӏуэдахэм я гугъу зэращӏым хуэдэ къабзэу я щӏалэгъуалэ нобэ зауэм хэкӏуэдахэм и гугъу щащӏым, ар хуабжьу гукъутэныгъэ ӏуэхут. Сабий куэд хэкӏуэда, сабий куэд хэкӏуэда, иджыри куэд щыӏэхэ. Абы анэхэм ящӏэр, абы цӏыхухэм зыкъаӏэту, абы зэрыдэӏэпыкъухэр. Ахэм щхьэкӏэ зы зы сюжетышхуэ къагъэлъэгъуати, нэпс къыщӏэнэжакъым. Мыгъыу абы цӏыху къыщӏэкӏыжыфынутэкъым. Ахуэдэу ди гур хуабжьу икъута. Фазу Алиевэ зэрыжиӏам хуэдэу, шэр дэнкӏэ къикӏми, ар зэуэр анэм и гура. Абы егупсыстэмэ, зауэр щыӏэнтэкъым зэи. Апхуэдэу гупсысэ куэдым урегъэгупсысыр, а сабийхэр зыгуэрым я бынхэ. Апхуэдэу махуэр дгъэкӏуа етӏуанэрей махуэм. Уже мо къуажэм дыкӏуэр аби, школым и къызэӏуахри куэбжэр. Сабийхэр зым нэхъэ зыр нэхъ дахэжу лъэныкъуитӏымкӏэ щытхэ, нурыр къащхьэщех, сабий дахэ дыдэхэ, удоплъейри мор мохуэдэу детям Дагестана. Ну, си гур къызэфӏэнэри, сытми Кызылюрт дей къэзмыгъар абы иризгъэкъужа. Апхуэдэу, ну, мы сабийхэм я лажьэр сыт? Мы сабийхэр адэ хуей, мы сабийхэр псэуну хуей, мамырыгъэу, мамыру дунейм тетыну хуей. А Тхьэ селъэӏут, я Алыхь, мы щӏыналъэм мыбы ялъэгъуа гузэвэгъуэм хуэдэу, мыпхуэдэ щӏыгу хъеями, шэ къикӏми, мы сабийхэм зы нэщӏэбжьэ яумыгъэлъагъукӏэ жысӏэурэ, мис ахэр си гум яхуилъу, апхуэдэу ахуэдэ си гум яхуилъу сыкъыдэкӏыжа. А къуажэм и сабий, мис мы начальная школа жыхуэтӏэм хуэдэу, а школым 800 человек щӏэсщ сабийуэ. Пу мэшэлыхькъэ зы къуажэм, ар начальнэ къудейуэ. Ахуэдэу школ ин, ахуэдэу къуажэшхуэхэ. Езыхэри быныфӏэхэ-тӏэ, бын пу мэшэлыхьу яӏэхэ, ауэ я гур зэӏухауэ, я нэхэр гуфӏэу, ну, къытхуащӏэр яфӏэмащӏэу, цӏыхугъэм, адыгагъэм нэхъри нэхъыфӏу сщытащэрэт, нэхъри нэхъыфӏ сщӏащэрэт, мы дунейр нэхъыфӏ сщӏащэрэт, Нэхъыбэ цӏыхум хуэсщӏащэрэт жоуэ ахуэдэ гупсысэхэм ухуишэу сыкъыдэкӏыжа. Сыт хуэдэ лъэпкъ абдей псэур? А щӏыпӏэм и дей сыт хуэдэхэра псэур? Мыбы лъэпкъ зэщымыщ мы районым щыӏэ, ауэ и нэхъыбэр аварецхэ. Аварец я нэхъыбэр. Итӏанэ мис Петровичи Хьисэи зэрыжиӏам хуэдэу къыткӏэлъыплъхэт. Ар къызэрыткӏэлъыплъым и щыхьэту дыкъыщежьэжауэ, гъуэгу уже дыкъытехьэжауэ дыщыту гъуэгу махуэ къыджесӏэжыну щыт щӏалэхэм жари, дэ жиӏа ди щӏыналъэм псоми нэхъыжьым пщӏэ худощӏ, хьэщӏэм пщӏэ худощӏ, ауэ фэ фхуэдэу Хабзэкӏэ, нэмыскӏэ, ӏэдэбкӏэ нэхъыжьым ищӏэныр ицӏыхуу, нэхъыщӏэм ищӏэныр ицӏыхуу, фэ нобэ дэвгъэлъэгъуа щапхъэр, ар зимыуасэ щыӏэкъым, жари, мис апхуэдэ псалъэ гуапэхэри зэхэтхыжа. Еджапӏэм и дей Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу жэуэ зэрытрадзар, ар ди хэгъуэгум щыщ лъэпкъыу хъуари хэмытауэ пӏэрэ а ӏуэхугъуэм? Зи цӏэ къитӏуэр адыгэ закъуэхэра, ди Хьэбэз районым щыщхэра? Абдей и гугъу ящӏакъэ, хэт ящӏыгъуами, нэгъуэщӏу ядэӏэпыкъуаӏэми, зыми я цӏэ къраӏуэу зэхэфхакъэ, Фатимэ? Мыбы дыщекӏуэлӏам, тӏэ, мис Олег Петрович жиӏа музейм дыкърашэкӏа, абдей стендышхуэ щӏауэ щытщ. Щӏалэ лэжьахэм я сурэтыр псори кӏэрытхэ, гупхэуи, зырызхэуи, лажьэу здэлажьэм дей трахауэ. Абы кӏуар а школым щыӏар Хьэбэз районым икӏа адыгэ щӏалэхэра. Абы къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏ гупхэр нэгъуэщӏыпӏэ щылэжьагъэн, ауэ мы школыр И лъащӏэм щыщӏэдзауэ и щхьэм нэгъунэ зэфӏагъэувэри зыӏэтар Хьэбэз районым икӏа щӏалэхэра. Хьисэ зэрыжиӏауэ, Хьэбэз ПМК-м щылажьэхэра? Хьэбэз ПМК-м мис и лэжьакӏуэхэра. Ара зыщӏахэр. Хьисэ-тӏэ фыщӏрагъэблэгъа ӏуэхугъуэр зэуэ зэфӏэкӏа иужькӏэ, сымыгъуащэмэ, зыгъэпсэхугъуэ зэмани къыдэвгъэкӏа, щӏыпӏэ куэдми фыкърашэкӏа. Сыт хуэдэ щӏыналъэхэр фагъэлъэгъуа? Ну, дэ дынэсри занщӏэу пщыхьэщхьэм полномочный Дагъыстаным я лӏыкӏуэ ди республикэм щыӏэ Магомедов Магомедым границэм дей дригъэблэгъа, къытпежьа, занщӏэу Главрыба жоуэ псы, псышхуэ къожэх абы Сулак жоуи, абы абдей ӏусу Главрыба жоуэ базэ бэлыхь гуэрым дашэри, Абы дыщрагъэблэгъа унэ цӏыкӏу зырыз двухместнэу къыдатри, ахэм дыщӏэса. Зы махуэ хахри, ну, зы махуэ ныкъуэкӏэ а Сулакский каньон жоуэ иӏэ абы псыхъуэшхуэ плотинэхэр дэту. Ну, ар псалъэкӏэ пхуэжыӏэнукъым, укӏуэу плъагъун хуей. Абы псым и дахагъэр, и цветыр. И кууагъ жаӏахэр 50-60 метр и гугъэ катеркӏэ дыкърашэкӏа, джа бгы мэз кӏэрытху, иджы абы къуажэ цӏыкӏу гуэрэхэри кӏэрысу болъагъу, пцӏащхъуэ мыстым хуэдэу. Абы зэрыпсэухэри гъэщӏэгъуэн абжей. Туристыр куэд, сабийхэр куэд, зыгъэпсэхуну ухуеймэ, унагъуэкӏэ укӏуэми, дапщэкӏэ умыкӏуэми, ущӏемыгъуэжыну место. Дахэ ӏейуэ ягъэпса ахъшэшхуэ халъхьа. Бдзэжьейхэр форелевая фермэ иӏэ, болъагъухэ, инышхуэу хэсхэу, узыхуейр пхуаубыдынущи, хуейм пхуагъэвэну, хуейм пхуагъэжьэну зэрыжаӏэм хуэдэ. Ресторанхэр дэтщ, кафехэр дэтщ, летний мыстхэр шей уефэнуми, сыт уефэнуми, мороженое пшхынуми, сабийхэр здэджэгунхэри, сытри, псори тегъэпсыхьауэ апхуэдэу щытщ. Абыи дыкърашэкӏыурэ а территорием иӏэхэр дагъэлъэгъуа Горская Сакля жоуэ дигу ирихьа ар япэм иджыри арауэ жаӏэ абы бгым кӏэрысхэр зэрыпсэур, я псэукӏэр къигъэлъагъуэу щӏауэ ещхьу ущӏохьэри, гид бэлыхь гуэрэ диӏа, гушыӏэри сытри хэту дэгъуэу къыдгуригъаӏуэу, объяснять ищӏху, зэрыпсэухэр, зэрыпсэуахэр, езыр сэ апхуэдэм сыщапӏа жиӏа, иджыри щытщ жиӏа ди унэр, тӏэкӏу тӏорысэ сыхъумэ згъэзэжыну жери ара, апхуэдэу а бгым исмэ яфӏэфӏхэщ. Гукӏи зыгъэпсэхун, псэкӏи зыгъэпсэхун жыпӏэу щыт ухуеймэ, мис а Сулакский каньоным уеплъыну, а базэм ущыӏэну укӏуэмэ, зэи ущӏегъуэжынукъым. Тхьэ фигъэпсэухэ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.